Қазақстан қайталанбас табиғатының сұлулығымен, қонақжайлылығымен ерекшеленеді. Шексіз дала, әдемі тау шыңдары, көгілдір көлдер мен ландшафтты ормандар, сиқырлы шатқалдар мен таңғажайып төбелер. Осының бәрі ұлы көшпенділердің жері Қазақстанда. Құрметті 2020 жылдың жас түлегі, Қазақстанда алғаш рет туризм және қонақжайлылық саласында халықаралық білім алуға бірегей мүмкіндік туды. Елбасының бастамасымен және мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі жанынан халықаралық туризм және қонақжайлылық университеті құрылды. Халықаралық туризм және қонақжайлылық университеті Орта Азияның ежелгі тарихи қалаларының бірінде Түркістан қаласында орналасқан. Біріккен ұлттар ұйымының халықаралық туристік ұйымымен, сондай-ақ Еуропа мен Азияның жетекші университеттерімен ынтымақтастығы екі дипломдық бағдарлама бойынша оқуға мүмкіндік береді. Және біздің түлектеріміз халықаралық дипломға ие болды. Әлемнің жетекші ғалымдары мен мамандары студенттерге сабақ өткізу үшін университетке шақырылды. Шет тілдерін теңдетіп, үйрену және IELTS пен TOEFL халықаралық емтихандарды тапсыру үшін тіл орталығы құрылды. Үздік білімгерлерге мемлекеттік оқу гранттары қарастырылған. Жұмысқа орналасу мүмкіндігі Қазақстандағы алдыңғы қатарлы туристік мекемелермен құрылған келісім шарттары негізінде жүзеге асырылды. Сонымен қатар, университетте дене шынықтыру және спорт мамандығы бар. Оқытушылардың ішінде олимпиада чемпиондары да бар. Бұдан бөлек, қолөнер және қалпына келтіру мамандықтары бойынша да оқытылады. Еліміздегі туризмді кім дамытады? Олимпиада ойындарында кімнің жеңіс тұғырынан көрінгісі келеді? Ұлттық қолөнердің тарихы мен мәдениетін сақтауға кім үлес қосады? Ендіше бірге атсалысайық. Халықаралық туризм және спорт университеті сіздерді туризм және дене шынықтыру мен спорт, қолөнер мен қайта өңдеу бакалавриаттары мамандықтары бойынша шақырады. Барлық қажетті ақпарат туризм университеті.kz сайтынан немесе Facebook және Instagram әлеуметтік желілерінен ала аласыздар. Сондай-ақ, кол орталыққа қоңырау шалуыңызға болады. Байланыс телефондары 8707-542-5171, 8776-432-1270, 8778-945-1533. Біздің мекен жайымыз Түркістан қаласы, Баймұрат көшесі, амфитеатр ғимараты.